Mi perro porque ladra cuando suena el timbre o la puerta. Un perro ansioso, la vocalización es por salir a saludar o recibir recompensas de amor, comida de la persona que está en la calle. El perro nervioso, miedoso, que no quiere que nadie entre, ladra para hacer que se vayan las amenazas que el perro siente que hay en la calle. Normalmente el perro ansioso le gusta mucho comer. Normalmente el perro nervioso hay que rogarle para que coma. Usted va a poner una persona en el timbre. Cuando suene el timbre, doy comida. Al perro ansioso a lamer. Para perro nervioso, suena el timbre. Muy bien, bebé. Muy bien, mi amor. Acaricio al perro, lo felicito. Y para perro agresivo, una caricia revisando muy bien el lenguaje corporal del perro, porque te puede llegar a morder.